Takumana solero pa radio namurukunua ilibe frequency situkuza kuti tiri kuti koma ife tiripo tifuna kukuza ni zenizo. Ulukunibo umanyidota mawindota ngukuvile mawindota ngukuvile. Nyimbo imeneyi ikunena kuti kulukhuni kuba indota ndikuvuta ndikolimba ndikolemera kukhala mwanthu wa mamuna. Why? Mwamuna ndiye mutu wa banja. Mwamuna ndiye mutu wa society. Mwamuna ndiye mutu wa mpingo. Tikamati mwamuna sikuti mwamuna futi masculine yayi koma ukakhala ndi kuthekera malinga ndi gender equality. Wankazi atakukhala mwamuna pa ntchito, atakukhala mwamuna kuyenda kuti ni mfumu, sikumulanje kuli senior chief chikumbu ndi akazi. Koma pa ntchitopo iwo ndi amuna. Kulukhu kuze ndikuta kuti chani mtanamya chapula mwananga ndikusangalala kuti lawe sukhulile ngowoza kupona kuzimayi. Pakali pano yo wakula udziwe mavuto amene munthu mamuna amakumana nawo ndi otani. Nthawi zina mathamangira maudindo andika koma umuna ulibe iweyo. Akazi maudindo yayi ukazi kapena kukhala mamuna singomuyangana kuti munthu uyuyu wavala trouser kapena yayi uyu wavala uje ni malaya chikazi. The brain. Muli azimayi ambiri malayi muno azimayi kuma asogoleri. Tinaona panopo a justice Anastasia Msosa munthu wa mayi koma msogoleri. Seud White munthu wophunzira bwino munthu mwache muli usogoleri. Jessica Bwira munthu wa mayi. Eme Chanika munthu wa mayi. Kumayangana ndithu kuphunzira asika na kuphunzira osaka masewera iya. Ngumakuza kuna kuti ayo osamati aka koma ACCA sika na kukuza we call it ACCA. Kuphunzira kumene kumakhali ma dream. I want to drive that car. Mungu kuti I will grant this to you my daughter. I will grant it to you my daughter. What tulindo ndiye tukunena kuti kuli anthu ambirimbiri a Professor Malata mayi kuyangana institution kwini kansika na ACCA kuchiyangana tonsecho yekha Malawi yonse sukulu ukamba mbirimbiri mukutopa nazo sirira and follow. First lady munthu wa mayi. Beam Trust munthu wa mayi. Aphunzitsi anga ineyo anandipanga kuti ndikhale ineyo ku secondary school amodzi ayiwo Mrs. Maliwichi munthu wa mayi mutu mwawo leader. Osangoti wakhala mamuna ndine leader. Fandiwe mamuna ndi ine leader. Ndiye amakuvulaza ndi anthu amene amakuziwa akunena kuti sesibulawa atipweteka atipha abantu sesibathemba anthu amene timadalirawo atipweteka. Why? Koma Paramount chief ngolongoliwa ndi amuna. Paramount chief ngolongoliwa ndi amuna. Mukaona mwapase moni kuti Manganya ati moni kuntunda ukonso kwa chukula mayembe ndi anamuna mwapase moni kwa lunduku mwapase moni. Ose mafumu athu tikutupasani moni kuti Mulungu akudaliseni. Mulungu akudaliseni muchite sokhazo
zokweza ziko lino. Osangoti ndatenga mbali. Let us be objective. Azimai mziko muno Manganya kuti Mulungu akudaliseni pompano na Mother's Day. Azimai mngamavutika simadipweteka. Upulile indota upulile a professor mai malata professor muntu wa mai azimai akusukule ma institution akulu muno Malawi dia pase kutekera. Patricia Kaliati, member of parliament, mwana mamuna mutu Patricia Kaliati. Nafumbo Manganya nafumbo njechani ndindi funso chifukwa chani nandolo mtengo wa chipa why alimi ambiri Malawi muno mizi amavutika ndi kulima ndi azimai anayikamo ndalama zambiri nthawi yambiri kuti nandolo amere nandolo akule Mulungu wayikamo mazi imene ili mvula akolola mtengo wache wazi boma muli kuti chopweteka nchoti iwo nandolo mtengo wa chipa ndalama alibe bora atu ino anzathu matoba ndikuti bora anzathu mwayandikira ndalama kupomako matoba nanga azimai anandolo akabakwani sinu matoba Manganya iwe cheani matoba forging receipts you kuba kupeza drama banki zilichonji za Samira na drama banki za Samira na chochi drama kusamira na zambiri mbiri za kuba ndalama mabera antu osauka omwe wakulephera kugulisa na ndolo inuyo mukuba each ministry and department za boma kulephera to account for the monies mabilioni kumapita why lero magesi abale sumali pidwa faja tukuta kumaifaja ndime Nikulukundibo ubanidota Kulikundibo ubanidota Umalankula bwanji kuti ine malankula bwino zabwino ndimayamikira osakhala bwino ndimadena kuti isiza bwino ayi kuba ndikoyipa dziko lino likupita pansi chakuba magesi akuvuta siku ndi siku zifukwa zaje zazi anthu amwalira mbiri olomwe kuti magesi chaka chamawa akhala bwino amene amwalira mutibwezera will you give us back those that have died because of blackout will you koma iwe akuti twafuna akumenye ndani atafuna akumenye wina cha makamba pasonkhano abale muzagwira mtengo wa magesi abale ingofasani tichite zabwino Mulungu akunena kuti zikavuta. Come now, let us reason together my people. Tizikhala limodzi ndikumakambirana monga za magazi zikuchitika kumadera akumulanje tsholo palombe chirazulu sanje chikwawa ni madera onsewo kuti akupanga zimene zindani ndiponso ndipemphe anzathu ama research. Why can't you come up with a hypothesis? Then conduct your research, plan it very well. Let's investigate, dig deeper to establish exactly what this is all about. This phenomenon is mysterious. Ndachinga mbatu chizungu. Kuma yamanga nyomazo chizungu ti this stand the 1 ukafika stand the 8 naphunzira ndi uja roda gadama misomali anali 1-0 kuopya amango ndi pambana iye ukhala number 1 ndi pakati pa makhala number 2
zimayinso ndaziona anakwatiwa sopano anali ndaziona matabwa anzeru. Number 1 nkazi, number 2 nkazi, ine kukhala number 3 kumandiponderera azimayi anzeru. Ndikuti azimayi amitu ndikuchula tu azinzanga leroli anzeru. Tinaiso ndi msikana kaya alipo sindikuziwa mulungu namene akuziwa fagesi nkhutuwa wanzeru asikana alimbikira ndi sukulu anyamata sakuna mizeni ziko muzathanze kutani kodi uliyendesa azimayi so amaba munamba kuti uyo kuba usiku ndikamugwira pesa ni zimayi amakhala azibambo mayi akaba kumbuyo kwacho makhala azibambo. No, azimayi, you have my support. Ababa timenye so ina ababa imeneyo ni makamba kuti zopopa na magazizi nakale kuti it's not a question of saying opopa walibe kulibeko kapena aliko tipange investigate. Tili ndi anthu ophunzira Malawi muno ozuwa kupanga ma research tapase ni ndalama boma ndalama mukubainuzi tatenga ni muapase ama research kuti akapange investigate akafufuze kafukufuku eniweni ndi anene kuti nkhani ili pakuti kumangokhala nawo anthu kumawafunsa mafunso kumalankhula nawo zimene ndizabwino inde koma tatapapo ni ndalama to show seriousness kuapasa ama research inu mumazowa research tafuseni anthuwa investigate bwinobwino mukumbe pakana mufike pansi kuti nkhani iyi ndi chani chimenechi ndi chani inde auzidwa ayina kuti ngati lufiti izozo zikhale ukoko pano tikukamba monga anthu okonda mulungu opa mulungu kuti nakuti ama research afufuze chifukwa madonors kusabwera kunofa zimene zopopa magazi sibwino. After all, ifeyo amalawi tini ma president tini manduna ambiri ophunzira bwino kopya koma ndife okusaukisisa paziko lapasi. Kagame uko Kagame msirikali zoti kapena ni maphunziro ambiri sitiziwa koma ziko lache la Kagame kapena Magufuli apapa inu ife matama too much matama hadibwa sumalipiro facha tukuta umalipiro facha ndime ukamuremba muntu ntchito tazilima apapa kumpeza tukuta lili kuno suma mulipira facha tukuta umamulipira facha ndime kodi apa tukuonapo ndime kapena tukuta. Manganya kuti chan what did you want to say inu mukamuremba muntu waganyu ndi mumpeze kuti tukuta lili kuno la kamukamu kunyoera tukamukamu ngono kuti komande waigwira ndalama zako izi mungatero mmayangana ndime ife tifuna ndime usati tukuta. Iwa udlala mimi kuti uzongilobolela lume Zuma ndipweteka zitukuko zochita zambiri Malawi muno montra mazache zongongola ata zabweze ndani ana kusogolo ana onsolero sakunjoya kusogolo asizanjoye inu ndizikambe muno bwino izeti akinyamata muziko muno we are not being fair with them akinyamata tukwala kwira kwambiri pa chizungu tinene kuti we are robbing them of their youthhood. Muntu alindika chibwezika kuti apite kupaki akanjoye kulibeko kupaki kapena yatikaonera TV magesi atima nyamata basi nokuti nyamata mganizo mutu mwache mukwenda munyamata chingale mulungu ananena kuti sangalala ndi unyamata wako popeza mulungu anazo kuti munthu kakhala nyamata umasangalala lero boma likusokoneza zimene mulungu anayika kuti nyamata asangalale. Mulungu anachita kulemba prescription God prescribed sangalala ndi unyamata wako. Anyamata Malawi muno onse achitumbuka achisena achiyawo achiromwe achitonga achinghonde achiyawo mitundu achisena mitundu yonse aambo mitundu yonse anyamata musangalale ndi unyamata wanu popeza mulungu ndi amene ananena musangalale ndi unyamata wanu koma tisamalenso chifukwa unyamata wangu achabe analankhula kale malemu wame abusa analankhula kale koma unyamata utisangalala bwanji ambuye tifuna tifunse Yehova mulungu wathu tisangalala bwanji because our youthhood our kusangalala akutibera how
satobandala mamboma mu tisangala bwanji angamange mapaki ntchito ife tikuzipeza. What is evil is evil. Suopa kuti apolisi akutenganso. Suopa kuti apolisi akutenganso. Suopa kuti apolisi akutenganso. Apapa msikana manamizidwa ndi malume yake nizakula Nyamata nizakulolera osamulolera fa kulola umatenga ng'ombe ukapereka Nyamata alibe ng'ombe ate nazo ndambu yache malume yache osampasa. Let me say this very seriously. Dziko lathu la Malawi ndi la tonse. President ndi wathu, nduna ndi zathu, maimpi ndi athu. We are a team. Tonse ndi boma. Tiziuzana zenizeni, tikagwa tigwa tonse. Magesa kutima wasakumvutisa munthu mmodzi akutivutisa tonse. Ndiye tiziuzana zona zenizeni. Ena amafuna zizipanga ngati kuti boma ndilawo. Who told you? Who told you? Who told you? Who told you? Ish. Ndifuna ndiyamikire President wa dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharikapo pita kwakhala pansi kukayendera anthu amene akuvutika ndi kulankhula nawo. Tinganene zambiri but the mere fact kuti wapita kulankhula ndi anthu, Mr. President, you have my vote of thanks. Naye kunchito kwako kwakasako samabwera chifukwa chani kuti my wife will be coming shortly. Maya sikuno mwawo nakubwera kuzandiona amazandipasa zakudya kundipasa kisi ngwe kuna darling go ahead zimene mukupanga inuzo ni ntchito imene Mulungu anakupasa ni go ahead. Pakali pano ndikupasira ni kwanzanga studio mwa akupasire nizimene ali nazo ndakati akazanga akubwera ndakupase ng'ono amene ukupita nyimbo iyi nzanga kupene kwa studio mwa tapase anthu zimene zikuchitika. Ine ndine break. Mu studio ni munomo tikamati tikutokota ndi munomo studio ni munomo. Timagwira chito munomo moti studio iyi ndimene timapanga zimene tikuchitazi ndiye ku studio mwa ukoko kumene amawerenga nkhani ndikupanga suzina ndi zina timachita kuno. Musakwire chiti chose fa kuno ngogwira china chiti chose china chichitika. Ayi iwe sisa kunyumba tu izi uni chose za chito ukangogwira chinthu kena chakachitika. Ndiyeno azima yonse fafa ni matokota za azima iso kuti azima nditu muli ndi udindo. Ndiye kweni ifeno tukankhula ndi azima. Chifukwa azimai masiku ano alangaliro kwambiri ndi azimambo abambo amu nyumba kwawo atangedwa ndi chani akutangaliro kwambiri ndi azimuna awo okha samaganiza so mena kuganizira amuna awo kunganizira mwana zimayambiri basi no masiku ano angulowa kujoya kutani kumano tikumayiwala kuti anasona nawo pakhomo amafuna chikondi anasona nawo pakhomo amafuna kulumikizana nawo kwabwino. Koma simu kuganza kuti mayi akuchita bwino kuti bamboyo azikhane pafupi kuopa kuti angakhale woyesedwa. Nangasepa nakuti ambuye mutikhuluke machimo athu ndipo mutipulumutse ife kwa oyipayo. Sopono ngati munthu ni nkazako chimene Mulungu anakupasa ndikumakhana ibize palakwika. Sindu kuti palakwika. Zima yakuonesa yakuyeneka ndithu kuonesa chikondi chonse kwa amuna. Kumasa akuyeneka so kuonesa so chikondi kwa ana ake. Kumasa akuyeneka so kudziwa kuti niyo nthawi ino ndipeneka ndikhale no zima. Chimene mfota nthoza choti pali magawo atatu. Mzimayi akuyeneka kuziwa nthawi yokhala mayi wana pakhomo. Akuyeneka chikubwera pang'ono. Just
tipitirizabe programu iyi. Tipitiriza programu iyi. Mzanga ku studio mwamwa tapereka zinaso ndifuna ndike malonda hapa. Tapereka zina kumeneko. Ziko. Mzimayi manena kuti mzimayi akuyeneka kugawa nthawi yake, akuyeneka kugawa umayi wake patatu, akuyeneka kuziwa nthawi yokhala mkazi wa munthu, akuyeneka kuziwa nthawi yokhala mayi, akuyeneka kuziwa nthawi yokhalanso woman, kapena ndine kuti nthawi yokhala mkazi. Chabwino. Time to be a wife, time to be a mother, time to be a woman. Yes, sosiyana. Akazanga time to be a wife, time to be a mother, time to be a woman. Zitatu. Zimene zizi. So pano kwa ine makhala time to be chani? Time to be a wife ni maiziwa. Maiziwa. Yeah, maiziwa. Mi asingakani. Yeah. Ni maiziwa kuti when you want to be a wife. Maiwala zonse. Maiwala zoti kulinda mayanu. Zoti kapena mwana chibwezi chanu Edwin woma mutu uja maiwala. Yetu. Amaya ndikakhabe ndinu. Amaya ngani mambo akumugera. Pena abantu. Kumasopano mwakamakani ya Afrika wambiri kuna kuti azimayi muzondinso asogoleri. Taiza mbira amuna tuma kuti ife. Tazina mtu musonze kuti ibe kwenikweni. Kumati thandiza. Mzimayi azithandiza amuna ake. Amuna anga papa iya msachite chonchi, amuna anga msachite chonchi. Sangoti ndi amuna anga amene ayizosa kuziziwa zimatakula kwika. Pamene ndipo malakwika. Ife yonso azimayi. Sitimatha kukufikira ndi kuno bwino. Chifukwa ngati tikufika kwa ino mwaphuma mwavoko kuonesa kuti ine ozindikira nzovula kuti mamuna apo. I understand you, my time is gone, my dear. They are now wanting to send back the transmission back to me. Yes, I don't debunk now. Is it is it also where say tapitani? Time to be a wife is not now. Time to be a wife is not now. Hey, time to be a wife. God bless you, my dear. Have a blessed day. Thank you very much. Uzomthola umunye uzampeza wina mina asose ngimthola umunye ngoba ngilayedwa ndinaye mmozi umama sikono angifuna omunye futhi sindifuna wina aliyense ngithola omunye mina kubanengi kodwa ke khetho umthandayo ngikhetshilo masikono ngwami masikono khamuli kuti kisa mari chonjo po tokani umtholo munye ati umtholo munye azatenga wina wake iweyo uzapeza wina wake not ineyo ukakhala ni nkazi uzoti uyu ndi nkazi wanga mpaka nakale pokapo umugwire pye osati ndangomva umugwire pye amafuta kugwira ndi umusiya bwa koma azimayi ndikuwuzeni kuti ineyo Manganya Black Manganya ndimakukonda ndi kwambiri achinyamata ndimakukonda ndi kwambiri ndi khumbo langa pempho langa kwa Mulungu kuti azimayi mziko muno achinyamata mziko muno musangalale ndi uzimayi wanu musangalale ndi unyamata wanu boma likuthandizeni koma mbava zimene zili mboma Mulungu akukhululukire ndipo musiye kusaweruzika mwamva. That is not good. Zelo Kuni mtoto zelo Edison chizukulu cha Malunga kaya ali kuti kaya muthu amene wantali nyamata very handsome. Koma nimeta ndevu, nimeta. Yo mali za azima ima nisangasa kwa panga safe kuzicha mkanoka.
Mulungu akudaliseni. Mnali ndine Break Manganya pano pa radio namurukunua tilibe frequency ndingoti Yehova amene anatilenga atithandize tikhululukirane tiyendere limodzi kuyambira lero nthawi zonse musale bwino. Kumbukirani kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Updates kuti nkhani zochitika ku Malawi zisamakuphonyeni.